togokwana, togokwana with good intentions, totari ko undermine anybody, Ekiagera omogusia agateba ng'a obwate esemi ase emiomwabo. Abang'aini mono nomore nsa, abang'aini mono nomore nsa nao mogotosemia egere tobarae buya. Buna bono iga ngokora ande epointi eye. Ekero bakorete bono omonto arakae ng'a atoregete nyaribo gose morayi onde bwensi. Ekero bakorete audit report eria ere official, Nyamira igo yabete number one ase corruption, oboibi bwe chibese chiabananchi. Number two, Nyamira ase performance igo yabwatete omokera aria ase echabu ekogenda gochia. Ekero togokwana amang'ana aya, halo, ekero togokwana amang'ana aya ntori koba eyonde. Gototagete gotiga-tigania iga emeremo erorekane. Haleluya! Buya mono ense omosike nyariba agotoka, abae musie baria esimo ogotoka, Abeli aye nomosani one. Igo nakwana aria ng'a abae musie bake iga beringaneirie oborangeti na nyaribo, bararire etoro bebire emeremo y'abananchi. Bono inche tintebeti Abeli, Lakini ewiki eyemo ekitaraera, nkanyora Abeli nere oyomo ore oborangeti ime bakwebisia. Ee! Omosike Abeli. Halo? Omosike Abeli na abaemusie bande baminto, genda mokore correct oversight, tiga koba parking dogs, kaba abanto mogokora emeremo mobwaterane, Naende mbuya mono enchera kwabakania ogateba ng'a bagetutu tibaria, bagirango tibaria, emeremo egokorwa na kworokia oborai, egere twagache nyamira yaito tobwenere buna abanyamira. Gose bono? Barenge bagoteba tosabere abarai be ching'encho chionsi. Haleluya! Mbuya mono Nyasae abakonye. Mokonyonya ribu momotwere amato amaya nere aronge abaemusia abaemusia aba mobasa kobwatia omosacha onde korwa magega. Sabari bado eh! Naende inwe omotakere gokora oversight nere eri nkobakonya gokora eh! Irana ase tore egere tosibie egento keria getoke bonsi banyore. Ekero kwarire aye tokweba ng'a abande mbariete. Buya mono Nyasae agokonye. Tinkoru gento gesini niga mbori nyamoko nonye tanchigete egera ansindigise. Ebiririato bia ng'ina. Irenga nkomotebia ansindigise ne chilifu isano echi ararore omwana oria one omosani one osoro. Nagotebeti borabwo aria ng'a yaa inche tinkogotebi ng'a naye oisaine, nkagotebi kana gotagana iga ng'encho ende, kana gotiga-tigia abamura abamuna bono iga, you never know eh. Nyasae agokobwatesia, lakini mware korigia estyle ere better, ebitina biria bikobaaka esiko arabu, ekero obong'aini botang'ane, gusii igo yare koba ekieni, gose bono? Haleluya! Togosabera amayeruoti that that time I had to do it lakini bono this time nabo ndamache gochenchia toroche rende akamwana kande gasiokire aria oria okorokwa Jerusha noyo arari Naye nore, lakini nkomoete sana. Oyo nomosike obwate omonto omokong'u sana. Naende iga are omwerori, na omwerori are ase obwerori borobwo, noboenenu, lakini is a very good man. Omonto omuya pi, buna moroche are iga nabo are iga. Hana shida, naende obeire ase siasa for a long time. Buna bono tokona gokwana igoro ya nyaribo. Ntagete mbatebie egento ekemo gaki monyabere, iga aiga nse obonyaribo onde, naende oo nache anyegenete ng'a bakamonyora. Tindi gotaka nakwane egento ekero omonto ataiyo. Nyaribo nomosani one korwa ICDC. Obeire omosani one gakorigia chikura bare na Nyagarama. Obeire omosani one Nyagarama kamotacherete nse akomotiringa. Obeire omosani one buna are omogabana. Ogosemeria nkori ng'a omonto orasoire obisi okore emeremo. Ekero nachia komokwanera bwone bogetutu, nkamopima ko namoa amatemo amake, ngaika ase nkomomanya eng'encho eng'ake. Nimomanyete nabwate omoyo omobe buna inche. Lakini nkamotebia ng'a gaki nkware korora iga rende egento eke nabo ogokonywa egere okore correct appropriation and management nonya kobwate obokong'u bw'ogoproduce. egere gose abanto mbanyore eriogo gaki. Ekero nachia komopima ereaction yaye nkanyora tari mobe. Iga aire emeremo chisemi chiaye chire ense. Ekiagera emeremo eye y'esiasa togokora, halo, emeremo eye y'esiasa togokora, when you are challenged, ekero okoba challenged by your colleagues, you pull up your socks, isn't it? Bono nachire komorigereria ng'a natomoita, Aiga okoigekwa kwaye nogoke. Ase engencho y'ayio nakoboririe aa nomoremo, abachumba aba nabaremu, mware korigia ribaga, bachumbe ba bosongo, bachumbe ba Nyamira, enchera narora mobekire ebicha mobwate oboamate, genda moikaranse komokoria endagera, Morangerie some of us, gose mogotwara ribaga any one of us nabo arabarangerie tosambe embori, tokwane amang'ana y'ekenyoro giaito, Kisii na Nyamira. Naende ekokara edini eng'ao ebesa eria nyetige, igaa mbuya ere. Ekerisi Katholiki, enchera nabundisetwe na kiritina. Chidini chinde chionsi nechinsagia. Kero Nyasae akoirana, kero Nyasae akoirana tore ase amagoro aye, SDA teiyo, dini ende teiyo, intwe nabana ba Nyasae. Buya mono nkobatigera ande ebesa ere ekieni ase eng'encho Father are omuya. Buya mono. Namba ibere. Abananchi aba nabwo bagochora, lakini enchera nere togocha bosio yabo, twaba buna amaua, twabatantania, bachora bobe esa ingine, tari barabwo babwate amagoso, intwe nababiare babo, lakini kobachorire bobe, naende nabo tokoirana amo twaenana chisemi, ntori goita onde. Buna bono tokona gokwana igoro ya nyaribo. Ntagete mbatebie egento ekemo gaki monyabere, iga aiga nse obonyaribo onde, naende oo nache anyegenete ng'a bakamonyora. Tindi gotaka nakwane egento ekero omonto ataiyo. Nyaribo nomosani one korwa ICDC. Obeire omosani one gakorigia chikura bare na Nyagarama. Obeire omosani one Nyagarama kamotacherete inse akomotiringa. Obeire omosani one buna are omogabana. Ogosemeria nkore ng'a omonto orasoire obisi okore emeremo. Ekero nachia komokwanera bwone bogetutu, nkamopima ko namoa amatemo amake, ngaika ase nkomomanya eng'encho eng'ake. Nimomanyete nabwate omoyo omobe buna inche. Lakini nkamotebia ng'a gaki nkware korora iga rende egento eke nabo ogokonywa egere okore correct appropriation and management Nonya kobwate obokong'u bw'ogoproduce egere gose abanto mbanyore eriogo gaki. Ekero nachia komopima ereaction yaye nkanyora tari mobe. Iga aire emeremo chisemi chiaye chire ense. Ekiagera emeremo eye y'esiasa togokora, halo?